Hnub no mas thib 22 lub 2 hlis 2019, tuaj pw tim teb tuaj saib zaub nyuj na. Kuv qhov zaub nyuj ces txij li tej plhawv tag dub dub no xwb na, tsis ntau heev na. Zaub nyuj hlav mos kawg nkaus li lawm. Tuaj pw tim teb no sawv ntxov tsees kab noog quaj ntho tsuam xwb kho siab kawg li. Tuaj nyob tim teb no kuj muaj khuam xub kawg na, tsis tau siv nyiaj siv txiaj dab tsi li. Ham noj npiam tham mab xaj nyob tim teb no. Tshuav zaj quav kws ntsuab ntsuab pem no mus rau tsob ntoo ntxhov ntxhov pem no na. Zaj daj daj sab tid tsis yog lawm na, txij qhov ntsuab ntsuab no mus rau tom cov ntoo ntxhov ntxhov tom no. Xyoo tshiab no tseem yuav tseb na, tseb tag li ib hnab noob ntxiv na. Mus rau sab do do tid yog lawv na, yog lawv cov quav pob kws lawm, kuv li yog txij lub kwj ha loj loj ntawm no los na. Kho siab kawg tuaj nyob tim teb no. Qaib qus los kuj qua zom zaws na, yog muaj phom muaj qaib cuab ces mus dib tau na ob hnub no. Zaub nyuj hlav mos kawg nkaus li. Ib hlis tom ntej no ces tseev nyuj noj na. Qhov no lawm nram qab nram cov ntoo loj loj nram no kwv yees li 200 mev xwb. Hlav mos kawg nkaus li zaub nyuj. Cov tuaj mos mos me me no los yeej tuaj tuab kawg nkaus na, zoo li no na. Cov no cov zeeg noob es tuaj la, tuaj tuab kawg nkaus. Hauv paus ntxhov nphoov lawm xwb. Ib hlis tom ntej no ces tseev nyuj noj. Kho siab kawg cov phooj ywg. Hnov suab nas suab noog xwb, nyob tim teb no tsis hnov suab dab tsi li. Hlav mos kawg li. Nej twg nyiam tseb zaub nyuj li kuv ces nug tau, muaj noob zaub nyuj xa rau nej tseb ib yam nkaus na, kom nej muaj ib yam li kuv thiab na. Ho zaub nyuj no ces yog tso thaum hlav mos nyoos ces tso nyuj kaw npaum cas los yeej tsis xoom xaim qhov yuav tuag li na, hauv paus loj heev. Lub hauv paus loj loj li no na, nyuj kaw tsis tuag li na. Thiab caij ntuj qhua los nyuj pheej kaw ces pheej ntsuab tas zog lub hauv paus na. Leej twg xoom cai tseb xav tseb los nug kuv tau na, tiv toj tau na. Ntuj nqis nag lawm, npaj mus tseb na cov phooj ywg na. Yog nej xav tseb thiab no ces hu rau kuv na, kuv mam xa noob rau nej tseb kom nej muaj tib yam na. Npawb xov tooj yog 28745622 na. 28745622, leej twg nyiam nug tau na. Muaj noob xa rau nej tau tib yam nkaus na. Hlav mos kawg nkaus li lawm, hom no nyuj noj tsis tuag na zaub nyuj. Ntuj qhua los yog koj tso nyuj pheej kaw ces lub hauv paus nws yeej pheej hlav ntsuab vog rau nyuj kaw tas zog thawm niaj thawm xyoo na. Tsis yog hom loj xij na hom no. Hom no tsis paub npe li, hom zaub nyuj no lawv hu zaub nyuj Soviet xwb no. Zaub ncaug na hom no na. Xyoo no ces mam li npaj tseb rau lub roob ntsuab ntsuab tim no na.